Mas ntiv kuab tau na neb ob tug UKF. Peb zoo tiag tseem pom kawg thiab, pom kawg thiab, pom kawg thiab. Ib tug yeej koj yog tus me. Nej mas ntiv nkuab lawm los. Teb chaws no mas sov tiag tiag tsis zoo pem toj siab li. Npab, qhov nyob li. Dab laug, koj tuaj sav? Nyuam qhuav tuaj txog los? Los tsev, los tsev dab laug. Tsis caiv, los tsev. Ob peb hnub no nej ua dab tsi xwb na, koj niam nkawd ne? Koj niam koj txiv nkawd ne rau twg na, cas tshuav nej cov me nyuam xwb na? Kuv niam txiv nkawd mus saib twm tas na, saib twm tas. Peb niaj hnub nyob ua si no xwb a dab laug. Zaum tau. Koj lub hnab los kuv nqa coj tsev. Niag tuaj deb tuaj kawg yog dab laug yog. Hauv ko muaj kuv ib pob niag mov su thiab, coj mus cia hauv. Ua li, zaum ntawm koj dab laug, peb ua peb ua si tos. Kuv tsis txawj nrog nej cov me nyuam ua as. Tsis paub kuv txawj ua mas. Peb ua, peb ua ib nteg ces txawj xwb mas. Ua si xwb, laj laj nyob. Dab laug mas los hais dab laug cov laus los haj yam paub. Kuv mas nyob pem teb zos mas ua liaj ua teb mas kuv paub. Ua mas, saib saib. Tsis txawj los tej thaum koj mus txog tsev koj tau piav rau tej me nyuam ne. Peb cov laus yuav tau xaus nej cov hluas thiab no. Cov ua Thaib no mas peb laus peb tsis txawj, peb xaus tej hnub los los nag ho tau ua pem zos thiab los yog. Yog, koj saib ib teg na dab laug na. Saib ib teg. Peb ua Thaib no peb laj laj nyob ces peb ua Thaib ntiv pob kub xwb os. Cuaj lawm. Koj cuaj kuv 10 lawm. Ces koj tau ntiv pob kub lawm yom. Los. Neb khij lav dhau lawm thiab no. Cia kuv xa muab rau dab laug txiav ib teg rau peb ua. Muab rau dab laug, neb tus ko khij lav dhau lawm, muab rau dab laug txiav peb ua ib teg yom. Dab laug, pab txiav phaib rau peb. Pab txiav los? Lav kawg mas. Ob niag ntawd khij khij lav, koj pab txiav ib teg peb ua. Txiav los txiav xwb tiag tub. Laib los tub. Txiav tiag, kuv twb txiav los. No, pem nej txiav phaib no ntag yom, dab laug yom. Neb tias kom txiav no ces kuv pab txiav rau neb ne. Ua rau kuv saib. Thaum koj ces muab cov zoo no ua kiag kuv tshuav cov zoo lawm. Ub, dab laug, koj muab kuv tav phaib tshiab tshiab nyuam qhuav yuav kiag los kam yog 15 phav no na. Koj muab txiav tu tas no ces koj pab kuv mus ua zog ob hnub nkaus kuv mam li qee qho mus ua yuav thiab laib xwb os. Cov me nyuam na, kuv xav tias txiav li no no ces kuv tsis paub ces kuv xav tias txiav li no no, thov txim lauj, tsis paub na. Nej cov me nyuam zam txim rau dab laug thiab vim rau qhov dab laug tsis paub ne. Koj paub kuv chim siab npaum cas na dab laug no, thaj koj kuv no, ua zog ob hnub nkaus thiaj laib cov phaib no na. Cas, dab laug tuaj deb tuaj tsam tshaib plab kuv su no. Cov me nyuam no twb kom kuv txiav no na, kuv thiaj rau txiav kiag na. Tias tsis yog li no ne, cov niag suab no yog ua cas tiag ne? Kuv tsis paub li thiab tiag. noj nqaij xwb mas daj niam tas tas li. Lawv ib co Hmoob es hu puag pem nej zos tuaj no, lawv xav nrog koj tham no. Leej twg ne? Alo, yog kuv kawg mas. Tuaj zaum no thiaj tsis sov. Kuv yeej yog tus tua ntag na. Kuv ces tua tag nrho mas. Koj xav kom kuv tua tag nrho ntag pob? Tsis tseg li ntag. Loj no, loj no, loj no los loj xov tua tag nrho los? Kuv mas hais txog yam no mas kuv yuav uas pheej yig xwb kuv tua na. Kuv tsis yuav nqi kim li os. Loj xov tua cov me me nyuam qhuav yug tib si. Tsis tseg li ntag pob? Ua li mas kuv mam ua tua rau nej mas tua, yog koj hais tias tua tsis tseg thiab tua tag nrho no ces ua kuv mam tua kom tag nrho ntag li koj lub siab nyiam ntag na. Koj txhob poob siab, txoj hauj lwm no kuv ua los ntev lawm kuv haj yam paub thiab kuv nkag siab kawg. Ua li ntawd mas kuv tua tas kuv mam yuav nyiaj, kuv yog cov tua tag mam yuav nyiaj. Ua li ntawd mas txhob poob siab, txhob poob siab, kuv tua lawm ces yeej tua huv huv, tua kom tag nrho tsis tshuav li ntawd, tsis tseg ib tug twg li ntawd. Yog, yog mas, yog mas. Hais txog ntawm nqi ces ib co niag ces kuv yuav pheej yig xwb mas, tsis yuav kim os kuv. Qhov cov ko ces kuv yeej hais kiag tias daim teb ko ces kuv tua ces cov nroj ko yeej tuag tsis tshua zoo heev os. Yog mas, yog kuv ces yeej, hais txog tua tshuaj, tshuaj tua nroj tua ces, kuv ces yeej tua li na, yeej neeg ntiav kuv yeej tua qab zej hauv zos li cov liaj cov teb ntawd ces kuv yeej tua kom huv si kom raws li siab nyiam kiag ntag na. Txhob poob siab, kuv ces yeej yog ib tug niag ua zog tua nroj rau ub rau no li ntawd. Ua li os. Sib ntsib dua mas na, npais os. Yawg, cas peb tus dab laug no hais lus txaus ntshai tiag tiag na. Tua mas tua, tua tus me tus loj tus siab, tua kom tag kom tu noob tag no. Kuv xav tias tus neeg tua neeg no lawm. Tham tham los yog tua tshuaj tua nroj lawm. Ua tiag tiag. Yog no dab laug cas coj txawv ua luaj yawg. Ua tag qhuav tham kiag mas kuv xav hais tias, yog ib tug neeg tua neeg no kuv thiaj neb tias, neb tsum tsam muab peb hlais na, peb nim txiav peb tav phaib xwb mas peb nim yws tsum tua tiag tiag na, muab los tua nroj xwb. Tsis ua kuv ntshai tag li. Kuv siab dhia li poog no. Ua su noj, noj no, ua su noj tshaib plab hos. Tij laug, tso ua 29 mas. Tij laug, tso tshooj ua 29 thiaj muaj neeg sib ntaus a. Los? Cas tsis tiv li a. Rau tas os. Rau tas. Ub, cov me nyuam, uas kuv tuaj tau ob hnub no thiab ces hnub no kuv mus tab laj tso, kuv mus yuav khoom es tag kis kuv npaj mus tsev no. Ces koj twb mus tsev dab laug? Kuv mus tsev, kuv mus me ntsis tab laj no. Tab tom peb lub roj no tas koj mus tab laj ces koj mus yuav es. Dab laug, yog koj mus tab laj no ces koj pab mus yuav roj rau peb thiab. Laib mas, laib mas, laib. Koj mus yuav roj, koj nqa 10,000 no mus ib pliag koj los ces koj yuav cov roj Panasonic na. Yuav cov Panasonic ntag yog? Yuav cov roj Panasonic, yog tias tsis muaj cov ntawd no los koj yuav cov twg tau. Laib mas. Ua li ntawd. Ces pais ua zoo saib kev os, tsheb coob coob os, tsis zoo li pem nej os. Dab laug koj twb mus tab laj los los? Koj twb mus tab laj los dab laug? Koj yuav puas laib roj peb na? Dab laug, cov roj no roj kib zaub xwb os, tsis yog roj coj los siv TV os, cov no siv tsis laib os. Koj yuav cov me aiv luaj ntiv tes no xwb os, coj ntxuav li mog. Puas tab tub, koj twb hais tias ua yuav Panasonic no ces kuv yuav, pais nug lawv ces lawv tias tsis muaj lawm no ces kuv xav tias roj no ces hom twg los laib no, puas tab koj hais li os ces kuv thiaj yuav hom no. Kuv xav tias thiaj loj thiaj siv ntev no thiaj kav ntev. Kuv hais koj mas cov lub me me nkaus lub pob kws quav npua pem toj siab xwb os, es coj tso rau teeb npiv nej kab kab cov roj teeb hlau li na. Kav liam, kib zaub noj xwb yog li. Cov me nyuam, ntshe kuv rov qab lawm es lawv ho hu kom kuv rov qab mus tua nroj no ces kuv rov qab mus pem tsev mus tua nroj. Koj niam nkawd los no ces hais tias kuv tuaj saib nkawd tab sis kuv maj maj no kuv rov qab lawm. Dab laug, koj tam sim mus tsev lawm? Kuv mus tsev no lauj, tuaj tau ob hnub no ces yuav maj rov qab mus tua Hmoob cov nroj pem zos thiab no ces hnub no kuv rov qab lawm. Ntshe koj ho maj xwb lauj, yog tsis maj mas tuaj taw tuaj deb deb, tuaj puag Xeev Khuam tuaj diam ces xav kom nyob ib ob hnub rau no. Kuv xav tias nyob li ntawd thiab no tiag tab sis ho tshuav lawv ob daig teb pem tsis tau tua li ces kuv muab tua kom tag tso yuav tuaj los mam tuaj. Ces ua li lauj dab laug, cuag li tsis cheem koj na yog koj muaj hauj lwm na. Ces ua li ntawd na. Ces mus koj tuaj lauj dab laug na. Pais lauj. Lwm hnub kom nrog koj niam lawv tuaj saib peb thiab twb loj loj tes hluas tas li nej na. Ua li ntawd dab laug. Ces mus ho tuaj na. Ua yog nej mloog niag dab laug ntawd tham nyob puas mob hlwb no, mob hlwb tiag tiag yog dab laug. Yog koj puas mloog peb niag dab laug ntawd hais lus cas hais nyob tau ob peb hnub kuv mob hlwb tag li. Koj puas mloog? Mloog nkaus mob hlwb tshaj plaws. Yog tias maj maj mus tsev, maj nkawd tuaj tsi. Kuv kuj hais li tiag, cheem kom nyob hais tias maj maj no xyov maj mus ntawd tuaj dab tsi. Tuaj deb ntawd tuaj na. Tuaj tsheb kuj hais tuaj taw xwb. Twb tsis kam caij tsheb li dab laug. Caij tsheb los cas hais tias qaug qaug tsheb ntuav ntuav no xwb las. Dab laug no mas mob hlwb tiag tiag. Kom thaum kuv tuaj hais tias kom txias phaib no yog tsis xa tag mus riam ntawd kuv twb xav tias xyov cas ho ua ntawd no. Cas tsis cheem na, muab tus phaib txias tag. Tag qhov ntawd los hais tias roj tag no, roj tag kom yuav roj li muaj yuav cov Panasonic, tsis muaj ces yuav lwm hom los tau na. Kuv yeej nkag siab, nws xav tias nws nkag siab cov twg los tau yog roj no, xa tib co roj npua los kib zaub no. Thiab tag ntawd peb lub TV na, peb lub TV na, peb lub TV kuv tso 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 nees, cov rog xyoo 1985 no na, es kuv tsaug tsaug zog es kuv tias kuv mus pw rau dab laug ua liag, dab laug saib tas dab laug mam tua no. Yog rho peb kuv niam peb rab mus txuas hauv xa ua nws peb lub TV tawg tas. Dab laug mas, lub npaj no mas txawv tiag tiag. Kuv niam los mas xyov los cas kuv niam lawv muaj tej tug dab laug npab noj no thiab tiag. Ntshe niam txiv lawv muaj peb cem, tab sis dab laug no ces nyob tej lawv tsis cem peb heev thiab. Thiab tus dab laug ntawd es nws rab riam ua txhais ua mob ua xyub li tsis hle nws rab riam lauj ntawd duav. Cov niag ua neeg qub qub ces yeej tsis se cov rab riam ntawd mas. Xyov nws ntshai tsam yus nyiag, xyov yog nws ntshai tsam muaj neeg phem thab nws tau rho. Kuv cia nyob mob hlwb li yog pais khaws tej no txhais lam fwj nrad. Nyob ntev tshaj qhov no ntshe muab peb cov lus cav hlawv.